Ik kan ceacht éisteachta a dhéanamh inis. Beidh peann agus pápar tastalút an cheach seo, mar nuair tá mise ag léamh giota uamh ó leabhar, tá mé gur go méid sibse i breac síos nótaí agus tá mé á léamh. An giota tagann sé an leabhar seo Ag Campáil agus beidh sé bunathe ar Campáil sa rank. Sin é teidil an giota. Mar sin ar dús bara tá mé chuna ceisna heispáint díobh. Tá mé gur go méid si seo in bhór naignagus agus sibh ag Éisteacht. Iver a héan. Cé a thomáin an cá go dtí Cumarsáid. Iver a dó, cén áit sa rank ar an tionad Campáile. Iver a trí, cén taobh den bhóthar ar a dumáin an daoine san Eorp. Iver a cethair, cá stop an chláán ar an mealach. Iver a cúig, ar thaithin an tionad Campáile le Léann agus cá bhistit. Tá gá chuid sa ceisisin. Iver a sé, cén ceisteanna lóistíine a bhí acu. Fága mé Cúla4 Ar Scoil an, mé gur go mranó se bhar agus mise á léamh. Éisteacht go cúramach. Ag Campáil sa rank. An saoire se caite, chuig an chláán ar saoire go dtí an rank. Thomáin daddy an cá go Cumarsáid i gúnta lech Garman. Chuig an chláán ar an mád fear an toireachta gur Sherborg sa rank. Chris siad Sherborg ar a 8 chlog ar maidin. Bhí siad ag dul go dtí ionad Campáile ar chósta hir na Franca. Bí cínte go dománan tú an cá ar an taobh ceart an bhóthar ar sa úna. Se, bín an trácht ar thaobh na láimhe deise ar na bótharas an Eorp ar sa daddy. Ar an tlí, stop an chláán ag ionad seirbhíse ar an mótarbhealach. Chur daddy petrol sa chár agus bhí lón blasta acu. Bhí áchras an dán ortha go léir. Thóg an turas go dtí an tionad Campáile tríthúra. Tá an áite go hálan ar sa líam. Féachar an linn snámha. Leabhar mami agus daddy leis an man san ifig fáilte. Bienvenue ar san bhean. Seo léirscáil den ionad Campáile ar siise, tá áisne den sco an seo. Tá gháilinn snámha, páirceanna spórt, siopaí agus Bhéal san ionad. Tá de hac sa ghlúiste an seo ar san bhean agus heispáintí an siomh ar an léirscáil. Óláit chun éadaonaí ar sa mami, tá cínte ar san bhean. Tá an teach níocháin an seo agus heispáintí an áit ar an léirscáil de. Nis, tá súm gur bhain sibh tanmh as an gceota sin. Nis, cahamid na freagairí a thuairt, agus tá súm gur scríomh sibh síos cúpla nóta agus mé ag léamh an gceota. Féachamid ar na freagairí inis. Iver a héin, cé a thomáin an cá go dtí Cumarsáid, agus an freagair ná daddy. Cén chuú le sam, mar deir se, thomáin daddy an cá go Cumarsáid. An bha, iver a dó, cén áit sa rank ar an tionad Campáile agus an freagair ná an cósta hir. Cén chuú le sam, mar deir se, bhí siad ag dul go dtí ionad Campáile ar chósta hir na Franca. Fiú domar de gurúir tú hir an seo, bheag sé sin tau. Ná tuair sé fi deara nach bhfuil mise ag scríomh na habairtí omlána a gur mar freagairí, tá sé sin tau mar gur ceacht éisteachta atá i gceist. Is leor focail amháin. Iver a trí, cén taobh den bhóthar ar a dumáin an daoine san Eorp, agus an freagair a thugmuid ná ar thaobh na láimhe deise. Cén chuú le sam, mar deir se, bíonn an trácht ar thaobh na láimhe deise ar na bótharas an Eorp. Iver a cethair, cá stop an chláán ar an mealach, agus an freagair a thugmuid ná ionad seirbhísí. Ar an tlí, stop an chláán ag ionad seirbhísí ar an mótarbhealach. Man a bha, nis iver a cúig, ar thaithin an tionad Campáile le Léann, cá bhistit. Tá gá chuid sa ceis seo bí cínte gur scríomh tú an dá reagra freisin. Tá deir sé gur thaithin, tá an gur thaithin sé leis, dúirt sé gur raibh sé go hálan. Nis, seo an gceota, tá an áite go hálan ar sa Léann, féach ar an linn snámha. Agus iver a sé, cén ceisteanna lóistíine a bhí acu, agus an freagair a thugmuid ná teach sa ghlúiste, tá súm gur bhfuair sé be sin. Deir sé sa gceota, tá de hac sa ghlúiste an seo ar san bhean.
Nis, nuair tá tú duna ceacht éisteachta ar scoil, bí cinnte go scríbann tú nótaí, bí cinnte freisin go léann tú na ceistena ar dús I dtós go méid tú ag éisteach go gríne sin jota chun na ceistena sin ar agart.